Kwv tij phooj ywg sawv daws na, nram no muaj ib lub vườn hoa lành na, vườn phong lan, kuv mus saib seb zoo cas na. Nyob tsev tij laug. Tus no, cov faj ntxhov ntau los. Nquav cov heev mas. Nyob no rau tij. Hov no koj tseem ntxias kis puas yog? Cov ntxias kis ntau tag npaum. Yog muaj cov no ntau no yus txawm txav cov hluav cov ntxias kis. Mus khaub dua li. Nyob txog Npab Haj ntawd. Ua tij txawm cog los tuaj tsoov video lawm ka. Tsis cog los pem yam na. Ho me na, txawm yog hlo video li ka. Me muab pem zoov lus los yuav los cog. Yog. Ntau them. Tau es laj puas tau tuaj saib yuav tij lawm. Tsis tau xyoob muag. Puas muaj tsoov zoo tij? Tsis tau pum lawv tso yog cov kuv li ka. Tseeb cov video thwj li ka. Cov no tsis muaj cov tawg laj laj zoo hab ne ka. Tseeb cov tawg mus ntxwg dawb lam no cov na. Yog cov no ni hab ni cov kawg tawg kawg, tsis yog cov kuam txav txav cov kawg ua tawg kawg laj ploog, mus ntxwg laj ploog thooj no na tuaj yog tsheej ntxwg hab. Nyiam yog tsheej ntxwg cov kawg tawg dawb na hab. Muag na cov tawg dawb no muag tsis yeej ni cov tawg laj zoo os. Yog. Ua hab ne kom tom kaab laug muab tso na kuv hlab ntsuas a. Tua tshuaj puas na? Tua tshuaj li puas? Cov no tso hlab chaw ne. Sib tham peb muaj lus peb muab coj mus muag taag na hab ne tij. Muab muag taag na ces tsis, no koj tseem muaj ab ni tso ka. Koj nquag cov cov na, laj ntau tsam tsam hab lawm na. Yog cov kawg zoo na, tsis paub muaj muag ntau lawm, muaj ntau them muag tsis paub, peb tsis cov lawm tsis paub. Peb no cov kawg tawm pas lab sis laj, cov kawg tiv los sis zoo no peb muab tau ntau mas tab peb twb muag muag taag. Cov tau mas txiv cov, cov tiv tshuav hab, tshuav mus yog 20 ntau ziag yom lawm. Cov pas nkawd tawm los sis tiv nkawd. Txom txom loj txhob muab faam maiv na, nyob loj maiv ib lawm. Txhob faam ib lub maiv, cov maiv huv tim na. Ho yog cov dawb no na muaj, cov dawb no muaj ntau hab tab peb cov tiv na, peb muab tau ob peb tsob cov tiv ni. Tab cov tiv no nws